Güzel günler çabuk geçer. İçimiz hep bir hoşça kal ülkesi. En son kime veda ettiniz? Bir daha görüşmemek üzere kime elveda dediniz? Ayrılığın küçük ölüm olduğunu söyleyen şairler var. Haklılar. İnsanın ciğeri başka türlü nasıl sızlar ki? Haklısın Cahit abi. Ben de bu çağdan etimle kemiğimle nefret ettim zaten. Haysiyetin yok sayıldığı, namusun cüzdanda taşındığı, sevdaların üzerine basıldığı bu çağdan nefret ettim. İşin kötü yanı, bu insanların ilacı yok ki verelim. Doymazlar ki yedirelim. Bir adam elindeki küçük pankarta şöyle yazmıştı. Hiç şiir okumamış gibi, bir köpeğin başını okşamamış gibi, hiç bayram şekeri dağıtmamış gibi, çocukla çocuk olmamış gibi kötüsünüz. Biliyorum Cahit abi, seni de bu çağdan nefret ettiren buydu. Haklının yanında, mazlumun arkasında, güzelin umudunda, çiçeklerin kokusunda, kuşların kanatlarında, bulutlarda ama en çok da aşkta yanımızda kalamayanlardı seni de, beni de, bizi de bu çağdan nefret ettiren. Sevdaların pulla ölçüldüğü, aşkların bir apartman dairesine hapsedildiği, tebessümlerin çalındığı, gururun yok sayıldığı bu zamanda ne kadar kalırım daha? Yok Cahit abi yok. İnancın olsun ne bir çaresi var ne çözümü. Lakin bu işlerin tek sırrı var. Onu da sen fısıldadın zaten. Takdire ezele teslimiz ama gayrete de aşığız. Şimdi bize bir isyan lazım. Bir başkaldırı. Ne istediğini bilmek lazım, ne istemediğini. Yoksa bu gül de solacak. Anılar defterinde gül yaprağı gibi unutuldum, kurudum. Başıma düştü sevda ağı, bir başıma tenhalarda kahroldum. Sen kim bilir rüzgarlı eteklerinle, kim bilir hangi iklimdesin? Ben sensiz, bu sessizlikle deliler gibiyim. Sensiz, bu sessizlikle. Ayrılıkla başım belada. Gözlerini çevir gözlerime. Yoksa ben sensiz bu sessizlikle deli gibiyim. Sensiz bu sessizlikle.